Ah, lu mah dari orang udah keren ya. Yaudah, ayo berangkat. Woi bang, Mau apa lu? Wewe Naya. mau ikut? Yaudah, ayo turun. Mau ikut mah. Misi bang. Haredang, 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 haredang. Udah bang. Yuk. Eh buset tuh orang ngasih gope mana sama gue jijik jasa. Aduh, parah tuh sama orang pelitnya. Ya ampun. Misi bang. Haredang, haredang, haredang. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya. Woi, ngecaplak di sini ngeliatin pengamen. Waduh, dia ngomel lagi, Jak. Weh, weh, kabur yuk, kabur yuk, kabur. Besok mah jangan kerja di sini lo, pecat. Cimpo, orang kita mah cuman ngeliatin pengamen doang, begitu dipecat. Udah, pokoknya lu gue pecat. Udah, sana, sana, sana. Jangan kerja di sini lagi. Ih, begitu aja juga. Kita main pecat-pecat aja. Udah, sana pergi, pergi. Udah lah. Ke sana. Rumah gara-gara pengamen jadil bener aduh gua kerja dipecat aduh zaman mau lebaran mau gua mau ngejak kue. Misi bang. Haredang, haredang, haredang. Panas begini gak? Kurang dia amin. Gigi gue lagi sakit begini. Cih, perasaan gue udah mulu. Aduh, gigi gua sakit lagi nih gara-gara pengamen nih. Berisik-berisikin aja. Jih, kan gigi gua gini amat ini, sakit lagi. Aduh, gigi gua sakit lagi ayah. Aduh, bangsa pengamen sial. Aduh. Bang, kita main kencing. Ya sana lu kencing. Tungguin ya bang. Ya udah. Bang, kita nasi dulu ya. Cih, ntar dulu no, nunggu si Geben. Ya udah. Orang lagi kencing. Weh, Jak. Si Geben ini kencing anak lama amat. Kencing batu kali ya anak. Jak, lama jasa Jak, Jak. Si Geben. Apa kita tinggalin aja kali Jak, si Geben Jak. Dih, no anak. Ngapain lo? Mau main sendal kali. Parahin gua nih. Woi, ngapain lo? Ngambil sendal lu ya? Cie, orang gua nungguin si Geben no, lagi kencing. Di, kencing sih di musola. Kencing di WC. Nggak tahu no si Geben gua mah nungguin. Di. Udah pergi-pergi ya. Yaudah coba, ayo tinggalin lah. Udah si Geben mah tinggal Ya, mabak. biji kundur. Rupanya sama dia itu yang nolongin sendal. Gua rapi dulu nih. Biar kelihatan enak. Woi, ngapain lu? Nyolong sendal ya? Ci, kagak. Itu lu. Ci, kita mau ngerapin doang. Sendal orang yang ambil ambil. Lu sana. Ci, marah ayo. Ambil ambil aja lu. Lah, apa gak pengamen no? Kok gue yang disangkain ngambil sendal sih? Ah, lu kalau ketemu gua trolong sama gua. Ya. Cih, kemana nih orang? Cih, gue tinggalin. Enggak deh, masih dulu lah. Tapi, ini paling sesal. Yaudah ayo, tuh itu balik. Aduh, Jak. Ngamen gimana nih, Jak? Dari pagi belum dapat duit. Bang Bes, Daus. Jeh, lu lagi Jak, boro-boro beli es. Kan kita ngamen dari tadi belum dapet duit. Yaudah, kita ngamen lagi buat kita beli es. Weh bang. Fungsi kita main tinggal-tinggalin ayo. Ya, no, gara-gara lu gua sangka nyolong sendal. Yaudah, yuk. Misi, Bang. Harudeng, harudeng, harudeng. Balonku ada lima. Rupa-rupa. Lu sih benar-benar bang laki nggak punya pikiran. Bukannya ngangkatin jemuran malah ngedengerin tukang ngamen. Lah ini ngangkatin jemuran. Apa lu lagi dengerin tukang ngamen nih? Anak lu ajak. Gua udah sore mau masak. Ujung lu saat punya bini kebangetan jasa. Nggak ngendain ada orang. Seh, harkat martabat gua jadi laki turun jasa ini mah. Waduh, ngemaluin. Ah. Kebangetan jasa punya bini. Usai kagak ngendain gua, teringet tender gua diomel-omelin ayah. Ukuran gak gua injak, gua buat batang leher ya. Bang, masuk dulu kita biasa. Cih, ngaso-ngaso dari tadi lu, cupa capek. Gua sama capek. Lu kerjaannya ngeluh mulu. Udah lu besok jangan ikut gua lu. Loh, ya udah lah. Aus. Bang, mana kenapa si Ojek pergi? Lah, bodo amat. Udah biarin lah. Udah kita yang ngamen berdua. Ayo. Misi bang, ada dang. Oh, kamu aduh tengah-tengah hari begini pengamen. Gua mau nyari duit, pulang-pulang. Bagi ke, apa ke bang? Kerupuk-kerupuk ke, kuaci ke. Ya, itu mah buat dijual, lu punya duit nggak? Kagak bang, atuh bagi, nggak ada amale amat. Ye. Nah, bang, kasih ayo. Ntar saya yang bayar. Kurang nggak bang? Nih duitnya. Kalian makan-makan. Awas, kamu lewat. Woi bang, kenal sama anak yang tadi nggak? Emang apa? Bukannya si Ojak tadi? Ho-oh. Yaudah bang, makasih bang. Ayo bang, kita kejar bang. Woi, kemana tuh anak? Ci, lu dikali lu bener-bener. Lu si Ojak ya? Iya, Lu masih kenal gua nggak sama si Geben? kenal, tapi dulu. Nah, cakep nih. Sekarang lu udah jadi orang kaya. Boleh nggak gua numpang makan rumah lu? Enak aja main numpang makan di rumah gua. Ci, sombong amat lu, Jak. Udah, gua pergi lah. Woi, itu dulu, gua belum selesai ngomong nih. Ci, ini anak. Lepasin tangan gua. Entar gua teriak culik lu. Ci, bodo amat. Culik, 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 culik. Culik, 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 Ci, ini anak. Culik-culik kaya. Ci. culik, culik, culik. Ci, ada apa itu? Ci. Aduh, kenapa itu anak pada, Ci? Pada anti sembako kali mah. Ci, culik orang mah. Culik orang mah. Tolong, culik, culik, culik. Woi, woi. Ci, anak lu ngapain lu? Orang Ci, culik. Apaan ini? Bang, gini weh. Apa ini? Weh, Lu kenapa, Tong? Weh. Diculik. Ci, Sep, parah lu, Jak. Waduh. Culik lu. Ah.